golygu ar hyn o bryd 83 o bobl. Mae yna 95 o bron i 95% o bobl yn gallu siarad Cymraeg. Di hynna gyd ddim efo iaith Cymraeg cynta. Cwmni Cymraeg ydyn ni wrth gwrs. Da ni'r hefydfa cydweithredol hynna yn Nghymru. Cymraeg lle am hynna'n bwysig iawn bod ni'n cario'r Cymraeg yna ymlaen, a dyna ydy cynnyrch ni da ni'n hybu, sef cynnyrch Cymraeg. Oherwydd y cynnyrch Cymraeg da ni'n werthu, felly mae'n cwsmeriad ni wrth gwrs, cynnyrchwyr llaeth ni, mwyafrif mawr nhw yng Nghymru yn siarad Cymraeg. Felly mae'n bwysig bod yn staff ni hefyd, y swyddfa, wrth gwrs, labordy, yn gallu ymatab i'r bobl hynny yn y Gymraeg. Oherwydd bod yn cynnyrch ni Gymraeg, mae'n bwysig bod yn staff ni yn gallu atab cwestiynau, cwsmeriad ac ati yn Gymraeg ac yn Saesneg, wrth gwrs. Mae'n bwysig bod yn cwsmeriad ni a'n cynhyrchwyr llaeth ni pan maen nhw'n ffonio i mewn i'r hefenfa yn gallu siarad Cymraeg efo rhywun. A mae hynna'n digwydd yn y swyddfa ac yn y labordy. Dim bob tro da ni'n chwilio am bobl Cymraeg, ond mae o'n un o'r pethau da ni'n chwilio am. Mae yna rei swyddi sy'n hanfodol bod y person yn gallu siarad Cymraeg fel yn y labordy neu'r swyddfa, neu rheolwyr adranna. Am bod 95% yn staff ni'n gallu siarad Cymraeg, mae'n bwysig bod rheolwyr yr adranna yma hefyd yn gallu siarad Cymraeg. Mae'n bwysig i ni bod staff da ni'n mynd ymlaen yn gallu siarad Cymraeg. Dwi'n meddwl poeni gyn gymaint am yr ochr ysgrifenedig, ond mae'n bwysig bod nhw'n gallu cyfathrebu yn Gymraeg.